Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 24, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu CB Committee Chairman ih ralrin peknak, Chin ralkap in ralhrang 50 an thenfai, KNLA in DKBA kut in meithal 176 an la ngah, Nigeria ram ah tawngta 200 tlun kaih an tong ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB Committee Chairman ih ralrin peknak. Chin Brotherhood Committee Chairman cun kan ral a simi ralhrang council pawl kan cimih thluh hnu lawngah kan ruahsanmi le kan tumtahmi ziangkim kan thleng thei ding. Thuneihnak latu ralhrang kut sung ih kan um sung hmuahhmuah federal democracy timi kan ngah thei dah lo ding, ziangvek democracy khal kan ngah lo ding, tiah Chin Brotherhood Committee Chairman cun a sim. Myanmar rampi pumhuap ih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl dinhmun in lungrual zetin kan kom awk ih hmunkhat tein ralhrang doawknak kan fehpi tengteng a ṭul, tiah Chin Brotherhood Committee Chairman, Chin Defence Force, CDF Mindat Commander in Chief Salai Thang Chawn Phe cun a sim. Commander in Chief Salai Thang Chawn Phe cun dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl dinhmun in komkhawmnak le ṭuantlangnak timi a um lo ahcun ralhrang pawl ih hmuhsuam kan hlawh ringring ding, ralhrang kutthlaknak kan tong ding ih mipi siseh, dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl tiang kan tuar thluh ding. Dothlengnak sualtu mipi ralkap dinhmun in a hmaisa bik ih kan ṭulmi cu lungrualnak a si. 2021 kum ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu, ramsung mino pawl ih huaihawtnak in nasa takin ralhrang doawknak kan rak fehpi thei. Ralhrang kan rak donak ah ralhrang pawl sunzatlak an tonmi khal kan hmu. Kan zaten lungrualnak thawn ralhrang doawknak kan fehpi ding ih a rei hlanah ralhrang kan cimit thluh a ṭul. A thupimi cu dothlengnak sualtu pawl dinhmun in lungrualnak thawn ralhrang doawknak kan fehpi thei ding hi a si. Komkhawmnak le ṭuantlangnak a um lo a si le a phunphun in hminthlangtu ralhrang pawl ih kut hnuai ah kan um ding. A hmuhsuamnak le nautatnak kan hlawh ding. Kumkhua in harsatnak kan tong thei. Hmunram tinkim ih um, Myanmar ram pumhuap ih um dothlengnak sualtu pawl hmunkhat te ralhrang doawknak kan fehpi tengteng a ṭul. Cuih komkhawmnak le ṭuantlangnak timi hi kannih dothlengnak sualtu pawl ih kan ṭul bikmi a si. Ruahnak bang aw. Lungrualnak thawn ralhrang doawknak kan fehpi thei a si le hlawhtlinnak kan hmu ding ih a rei hlanah kan ruahsanmi le kan tumtahnak kan thleng thei ding. Thuneihnak latu a simi ralhrang council pawl kan cimih tengteng a ṭul. Ralhrang cimih ding le dawitlan thluh ding hi kan hnaṭuan tum bik a si. Kan ral tum bik a simi ralhrang kan cimih thei lawngah kan duhmi le kan ṭulmi, kan ruahsanmi kan thleng thei ding. Hi ralhrang council controlnak hnuai ah federal timi a um taktak lo ding. Ziangvek democracy khal a um thei lo ding. Tualsung mipi pawl ih bangṭannak, tluktlangnak le tualsung mipi pawl a duhdawt lotu, mipi hrang ih ṭhathnemnak a pe thei lotu ralhrang pawl ih uknak hnuai ah zalennak timi a um thei lo ding. Ziangvek tluktlangnak le bangrannak khal a um thei lo ding. Dunglam ihsin dinpitu le mipi pawl dinhmun in hmunkhat te ralhrang doawknak kan fehpi tlang a ṭul. Cucu dothlengnak sualtu mipi ralkap le mipi pawl hnen ih ka lo forhfial duh bikmi a si. Tufang ah Chin ramkulh sung ih hrambun ralthuam kai pawlkom pahnih dinhmun in hmunkhat te ralhrang doawknak an fehpi tiah online parah thuthang an ngan celcel. Asinain Chin ramkulh Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl in a dangdang tein kan rak do. Kanmah le titheinak zawn ciar in ralhrang doawknak kan fehpi. Falam khuapi luhcilh tumtu ralhrang thazaang an tam zet. Kannih lam khal ralhrang pawl in Falam khuapi an luhcilh thei lonak dingah nasa takin ralhrang doawknak kan fehpi. Kan dung naite khalah ralhrang pawl cun Chin ramkulh Tidim khuapi sungah helicopter thawn ṭum 20 tlun ralhrang thazaang an hon bet aw. Cuih ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland pawl in nasa takin kan rak do vekin Chin ramkulh Makui ramri thawn a pehtlaih awmi hmunram pawl khalah nasa takin ralhrang doawknak kan fehpi, tiah Chin Brotherhood Committee Chairman, Chin Defence Force, CDF Mindat Commander in Chief Salai Thang Chawn Phe cun a sim. Chin ralkap in ralhrang 50 an thenfai. Chin ramkulh sungah hrambun in a tak ih ralhrang do rerotu Chin dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl a simi Chin Brotherhood CNDF le CNA telin hnaṭuanpi pawl in Chin ramkulh sung ih ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang minung 50 an thenfai thei tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi an neih thu Chinland Council pawl cun thusuah an tuah tiah Chinland News cun an tarlang. Cuih an thusuahmi sungah cun Chinland Council sungtel column pakhat le column pahnih pawl thawn hnaṭuanpi mipi ralkap pawl cun pehzom in ralhrang doawknak an fehpi. Cuih ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang minung 50 an thenfai. Column pahnih hnaṭuanpi pawl a simi Vakok PDF telin Tlawngta ralkap, ABSDF, PDF District Battalion, Pa Kha Pha, Kalay Revolution Force KGC, Rengkar Kalay Defence Force, RKDF, Yaw Defence Force YDF le hnaṭuanpi mipi ralkap dang pawl an si. Ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang pawl cun November ni 18 sun ah raldonak vanzam thawn bom pariat, Y-12 thawn bom 150 tlun an thlak vekin November ni 19 sun khalah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum khat bom an thlak. Column pahnih pawl khal hnaṭuanpi Kalay Revolution Force, KRC telin Chin National Defence Force, CNDF, PDF Zoland le hnaṭuanpi pawl thawn komkhawm aw in nasa takin ralhrang doawknak an fehpi. November ni 22 sun ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak. Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun thuneihnak latu ralhrang council sungin ralhrang minung 50 tlun an thenfai thei ih, doawknak sung ih hriamhma ngahtu ralhrang pawl cu Mi-17 thawn hmun dangah an phur hlo. Chin dothlengnak sualtu pawl in ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang nunglai kaih ngahmi khal an nei. Ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi khal an neih vekin ralhrang pawl ih hmanmi drone pakhat khal CNDF le ṭangrual mipi ralkap pawl ih an kahthlaksak. Chin Brotherhood le CNA telin ṭangrual mipi ralkap pawl cun November ni 18 hlan ih ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang council sungin ralhrang minung 100 tlun an thenfai thei tlunah ralhrang lam hriamhma ngah an tam vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tamzet an laksak ngah thu Chinland Council kuthnuai Defence Ministry zung cun thusuah an tuah. KNLA in DKBA kut in meithal 176 an la ngah. Kayin ramkulh Myawaddy khuapi thlanglam Minlet Pan khua sung ih China online scam hrang kilhimnak laksaktu DKBA le ralhrang pawl cu KNLA pawl in an kap thawk. KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang hmun kuarnak luhcilh ih an domi ah kaihkhihmi tamzet an neih vekin ralthuam tamzet khal an laksak ngah thu Kayin thuthang hrampi pawl cun an sim. Kayin ralhmai thuthang pawl in an sim dan vek a si le Minlet Pan khua sung China online scam zungpi kilhimnak laksaktu ralbawi Takhua ti hohami DKBA pawl cu ralhrang council pawl thawn kom aw in KNLA pawl an do hmaisa. November ni 21 sun ah ralhrang le DKBA pawl cun KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl an do hmaisa ruangah dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl khal in a tlun ih ralhrang hmun kuarnak cu an luhcilh ih an do. Ralhrang le DKBA komkhawm ih an domi ah DKBA ralthuam kai sungin kaih ngahmi an nei. November ni 23 sun ihsin thawk Minlet Pan khualam ih hmunram nor ralhrang DKBA le KNLA Brigade 6 ih hohami ṭangrual mipi ralkap karlak ah nasa takin doawknak a suak. Thuneihnak latu ralhrang council le KNLA Brigade 6 komkhawm mipi ralkap karlak ih doawknak a sosan zet lai ah Minlet Pan khua sung China online scam kilhimnak laksaktu DKBA ralbawi Takhua ti hohami ralkap pawl cun KNLA Brigade 6 le ṭangrual mipi ralkap pawl an do ruangah kap hnih karlak ah nasa takin doawknak a suak. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang le an hnaṭuanpi sungin minung tamzet in hriamhma an ngah. Kap hnih karlak ih doawknak a suah hnu KNLA Brigade 6 le ṭangrual mipi ralkap pawl ih controlnak Minlet Pan khua sung ih hmunram la nor DKBA pawl kom sungtel minung 20 hrawng cu ralthuam thawn an kai ngah. Ralhrang le DKBA pawl hin KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl an do hmaisami a si. Kap hnih karlak doawknak a suah hnu ralbawi Bu Tabaw cun ralthuam thlah thluh dingin a fial. KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl cun nunglai in kaih ngahmi an nei. Hrekkhat cu anmah tein ralthuam thlah in an pe aw. Doawknak fehpi ding ih thupetu ralbawi Takhua ti cu a mei phiar in a tlan hlo. Thailand lo le Myawaddy lamah a tlan ding kan zum. DKBA an kaih ngahmi pawl cu an ralbawi Takhua ti in tangka tamzet thawn a tlen tum tiah kan thei. DKBA pawl cu ralhrang pawl thawn komkhawm aw in KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl an do. Anmah lam ih doawknak an fehpi hmaisami a si ruangah kap hnih karlak ih doawknak a sosannak a si. KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl kaptu hi DKBA lawng si loin ralhrang tamzet khal an tel. KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl thinheng sosang cun ralhrang le DKBA pawl umhmun khuarnak cu luhcilh in an do lawlaw ih ralthuam tamzet an laksak tlunah nunglai minung 20 hrawng an kai. Dothlengnak tuahtu KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl an kaihmi DKBA sungtel ralthuam kai pawl an thlah zalen theinak dingah le ralthuam an laksak ngahmi pawl KNLA pawl ih an peksal theinak dingah DKBA hotu Saw San Aung cun hmunram neitu KNLA ṭuanvo neitu pawl a va tong ih a va lem hnawh tiah kan thei. Minlet Pan khua sung luhcilhtu le kaihkhihmi pawl thu ah DKBA thuphuangtu ralbawi Saw Sing Win hnenah pehtlaihnak an tuah nain a phone khal a kai duh lo. Amah khal a tlan hlo a si thei. DKBA ralthuam kai pawl hi Myanmar ram sung kahcolhnak hrang lungkimnak NCA hmingkennak tuahtu an si ih, ralhrang pawl ih tuah dingmi a lem hrilawknak lungkimpi ih dinpitu ralthuam kai pawl kom pakhat khal an si. KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl in thuneihnak latu ralhrang council le DKBA pawl doawknak an fehpimi ah ralthuam zun 176 an laksak tlunah nunglai minung 20 an kai ngah, tiah Kayin ralhmai thuthang cun an sim. Nigeria ram ah tlawngta 200 tlun kaih an tong. Nigeria ram ih nisuah lailitnak RC tlawng ih fimzir rero laitu tlawngta minung 200 tlun pawl cu a san zianghman um loin ralthuam kai pawl in an kai an hruai hlo, tiah Nigeria ram sung RC tlawng ih ṭuanvo neitu lam cun November ni 23 zan lam ah an sim. RC biaknak lam ṭuanvo neitu pawl ih an sim dan vek a si le Nigeria ram Niger ramkulh Pamari ih um Singmiri tlawng ralthuam kai pawl cun nauhak tlawngta pawl an kaih ruangah kan biaknak lam thawn a pehpar ummi tlawng zaten kan khar thluh. Nigeria ram sung ih tlawng zaten khar thluh ding khalin caan karlak thuneitu pawl cun thusuah an tuah. Misual ralthuam kai pawl cun tlawngta minung 215 le nauhak pawl hnen ih cazirhtu wanṭhan minung 12 pawl cu an kai an hruai. Khuilam an fehpi ding ti kan thei lo. Kaikhihmi sung ih nauhak an um ruangah an hrangah ruah harsa za ngaingai an si. Nigeria ramkulh ih thuneitu pawl cun ralthuam kai pawl ih cangvaihnak a sosan tuk ruangah kilhimnak ruat in tlawng inn zaten khar thluh dingin thusuah an tuah. Khatlam zongah kilhimnak latu pawl hin an ṭuanvo an hlensuak lo tiah kan hmu, tiah RC biaknak lam ih ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Hi thu ah Nigeria ram sung ih ṭuanvo neitu lam cun riahsiat za pakhat cu Singmiri tlawng ih ramkulh acozah hnenah thuhla pakhatkhat a si lo le siannak dil hmaisa lo ih tlawng an onmi a si. Acozah theihpinak le siannak dil hmaisa lo ih tlawng an onmi a si ruangah tuvekin riahsiatnak an tonmi khal a si thei. Acozah thusuahnak khatlam zongah acozah siannak ih onmi tlawng a si lo. Cutin kan ti ruangah Singmiri tlawng kan mawhpuh tinak a si lo. Nigeria ram sungah misual ralthuam kai pawl cun tu le tu ti ding rori in tualsung mipi siseh, tlawngta telin nunau pawl khal duhtawkin an rak kai. Cuvekin Nigeria ram veng hnen a simi Kabbi ramkulh sung ih tlawng inn pakhat khal misual ralthuam kai pawl in an luhcilh ih tlawngta minung 20 tlun an kai tiah kan thei. Nigeria thlangram ramkulh sung ih um tlawng inn pakhat khal misual ralthuam kai pawl in an luhcilh ruangah tlawngta minung pahnih an thah tlunah tlawngta minung 38 pawl cu ralphaw an kai, tiah Nigeria ram sung ih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.